لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه وعن ابن مسعود. Nèka ngghi. Lan saking Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه." متفق عليه، واللفظ لمسلم. "إذا كنتم," ari kalane ana sapa sira kabeh ana iku ثلاثة, kumpulan wong tellu, tiga golongan, tello pantan. "فلا يتناجى," mongko ojo bisik-bisik sapa اثنان wong loro. "فلا يتناجى," mongko ojo bisik-bisik, munajat, munajat mangkana sik-bisik dha' ka Gusti Allah. Munajat. "فلا يتناجى," mongko ojo bisik-bisik sapa اثنان wong loro, دون الآخر, ora wenehi, ora kang liyane, berarti sè nomer tello'. Bi'-dhibi'en. "حتى تختلطوا," sehingga campur sapa sira kabeh, campur بالناس kelawan manungsa. Napa sebabe? من أجل أن ذلك, saking arae sak temene mengkono-mengkono يتناجى اثنان دون الآخر. من أجل أن ذلك, saking arae setuhune mengkono-mengkono napa niku يتناجى اثنان دون الآخر iku يحزنه, nyusahaken apa sè dzalik hu ing akhar. Iku يحزن, nyusahaken apa sè dzalik hu ing akhar. متفق عليه, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. واللفظ, utawi lafate hadis iku لمسلم, kaduwe Imam Muslim. Dari Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ardah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, bersabda, "إذا كنتم ثلاثة," jika engkau bertiga, orang bertiga, duduk bersama orang tiga, "فلا يتناجى اثنان دون الآخر," maka kamu jangan berbisik-bisik, berduaan, sehingga yang satunya meninggalkan yang satunya. "حتى تختلطوا بالناس," sehingga apa yang kamu bicarakan semua orang mendengarkan. Tiga orang, sè orèng tello' nèka. Maksudnya annas, ghi rèng tello' nèka maksudnya. Ta' harus ngèdhing sabânnya'an orèng, enten. Annas sè èkamaksud ka'dinto ثلاثة nèka. Anapa ellatta yang menghalang-halangi seseorang berbisik-bisik hanya berduaan meninggalkan satu orang, sedangkan yang duduk tadi itu sebanyak tiga orang? من أجل أن ذلك يحزنه, karena perbuatan yang seperti itu akan menyusahkan kepada yang terakhir, yang lain, yang akhir. Nah, hadis nèka etika atau cara berdialog, berbicara, mongomongan, ajandoman. Mon sampèyan orèng tello', maka jhâ' sampè' ato'-koto' bi' rèng duwâ' nèka. Anapa? Karena sè sèttong nèka dhâggi' mara'aghi sossa. Harus terbuka è dalam pembicaraan nèka. Jhâ' sampè' bâdâ bisik-bisik di antara kedua orèng, sehingga menaruh kecurigaan daripada sè nomer tello' ghellâ'. Èlarang bi' aghâma. Sehingga mungkin dari perbuatan sè remeh nga' nèka dhâggi' timbul suudzon. Timbul suudzon. Mon mangkèn lebbi canggih polè. Orèng ajhijhir tello', A, B, C. A mongon bi' C, ta' osa to'-koto', cokop WA. Sè èrasanè sè tengnga. Congo' bibirra jârèya. Ghel bhâi, yâ. Iyut, nga' kobo'an. Aghellâ' mèsem, aghellâ' mèsem. Sinna ta' tao pa-apa. Ta' ollè nga' nèka nè. Sehingga hidup terasa mati, padahal apolong, tapè nga' rèng matè, adâ' sambungan, adâ' omongan. Lah, nèka ta' ollè dâlem aghâma. Dhâddhi, mon sampèyan mong-omongan, nah, HP nè sabâ'. Nè'matè mong-omongan nèka, kecuali pon la sampèyan potos, marè bujâr molè. Mangkèn toju' bhâreng kèng adâ' sè aomong sakalè. Mèsem dhibi', kak-ngakak dhibi'. Lah, terros apa parlona kakè matamoy? Ah, nèka cara è dâlem masalah napa, mong-omongan. Èator bi' aghâma. Menimbulkan kecurigaan, bâdâ tawahhum dhâggi'. Nah, untuk membuang atau membersihkan daripada tawahhum, buruk prasangka dâ' orèng laèn, ghi' jhâ' sampè' mong-omongan nga' nèka. Bâdâ orèng ghir ka'dinto, pèngghir sampèyan nè, rèng polè. Toko-toto bi' sina' to. Iyâ nèser, ya, sossa, ya. Nga'-nganga'an, ya. Mangkana kaulâ dhâng-kadhâng mon apangghi sareng kanca akrab kaulâ, terros kaulâ bâdâ bhâreng, dhâng-kadhâng kaulâ kanca nèka tako' ta' nyambung nèser, ta' bâgi toron dâri montor. Tosa noro' la, nèntè' montor. Iyâ tako' dâ' iyâ nèka tako' nga'-nganga'an, sabâb ta' nyambung. Nèser, nèser dhibi'. Akhèrra hajâ anggu ta' ghitep akhèrra, dhâddhi kembhâng, kembhâng omong-omongan. Ah, kecuali mon pajhât ghuru rabu, bâdâ ulama, ya. Nah, nèka mon sakèra'a arba uyun, empat mata, sakèra'a nèka rahasia, jhâ' omong teppa' bâdâ rèng katello. Lanjut dhâggi', engko' bâdâ sè akaomonga bi' bâ'na dhâggi', bâdâ parlo. To apa? Oh, pokon, ya, akhèr. Mon-temon lagghu' otabâ dhâggi' jam sabâriyâ engko' nelponna, engko' bâdâ parlo dâ' bâ'na. Ah, marèna empon, pon. Terbuka mong-omongan rèng tello' nèka ponan. Lah, nèka menghilangkan tawahhum, tuhmah, prasangka yang jelek dâ' ka orèng duwâ' ghellâ'. Iyâ, jhâ' salaghi mon sè pèngghir sampèyan sè ta' èajhâk omong sakalè nèka pas ngambul, atau peggel, atau ta' ghellem èajhâk polè. Iyâ, pantes, jhâ' ta' kenceng. Jhâ' ta' èajhâk omong sakalè. Nah, nèka terjadi ketika neng zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng-orèng Yahudi nèka kebiasaanna nga' nèka. Bâdâ orèng Islam lèbât dhâggi' to-koto. Kebiasaanna orèng-orèng Yahudi, kebiasaanna orèng-orèng kafir nga' nèka. Bâdâ rencana, padahal ta' omong jhubâ' saongghuna. Kèng karna abâ'na apa la aomong ato'-koto' malolo ketika bâdâ orèng Islam lèbât, iyâ jhâ' sala'aghi nèka, mon orèng Islam nèka jhubâ' panyangka dâ' orèng-orèng sè nga' nèka. Sehingga èlarang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alam tara ilal ladzina nuhu 'anin najwa tsumma ya'uduna lima nuhu 'anhu wa yatanajawna bil itsmi wal 'udwan wa ma'siyatir rasul. Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihillah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adzibunallahu bima taqulu hasbuhum jahannam yaslaunaha wa bi'sal masir." Ayat nèka èpatoron asalla ghi karna bâdâ orèng-orèng kebiasaanna nèka bisa to'-koto' nga' nèka. Èlarang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sakabbhiyânna omongan nèka èomongaghi. Karna bisa jadi omonganna sampèyan nèka, anapa? Ternyata rahasia. Jhâ' sabiyasa mokka'. Setiap apa sè èèdingngaghi, èomongaghi. Ajjhâ'. Jhâ' biyasa'aghi nga' nèka. "Kafa bil mar'i kadziban ayyuhadditsa bikulli ma sami'." Cukuplah bagi orang itu dikatakan pembohong jika orang tadi itu selalu membicarakan apa yang ia dengarkan. Pokok ngèdhing gosip, share. Lah, share-sharean dâ' iyâ rè bahaya. Ghi mon cara mangkèn nge-share, Pak. Tanpa bâdâ tabayun, tanpa bâdâ penjelasan terlebih dahulu. Makanya jhâ' tergesa-gesa è dâlem nge-share nèka. Akhir bânnya' sè akomen, "Ongghuwân ta' iyâ rè A1. Bhender, ya." Ternyata hoak. Nah, di antarana nèka, orèng nèka termasuk guru, napa? Cepat bereaksi ketika ngèdhing apa sè èpèrengngaghi. Bâdâ kejadian-kejadian kan langsung nge-share, langsung ècarèta'aghi. Kadzib, ghuru rèng nèka kabânnya'an cara pakèm nyata bhendher. Nah, dhâddhi dâ' remma, tabayyun kadâ' ongghu. Pengumuman rèng matè, "Innalillahi wa inna ilaihi," telah pulang ke rahmatullah, turut berduka cita. Orèng ghi' odi'. La kadhung rammè la. Dibagikan, dibagikan, ye-share, ye-share. Orèng ghi' ghâr-pegghârân. Nah, arèya gara-gara napa? Gara-gara orèng ghellâ' kabhuru è dâlem menyebarkan apa sè èparèngaghi. Padâ bhâi masalah dâri HP, ta' lèbât kopèng, nyama kabhâr nèka dâpa' dengan cara tulisan atau dengan cara pendengaran, padâ bhâi. Coma zaman bilân rata-rata orèng narèma kabhâr nèka dâri kopèng. Dâri kopèng pengumuman apa lèbât dâri orèng sè nyampèyaghi. Mon mangkèn ta' osa omong, ponan. Cokop ghârighi' ènto'. Wet, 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 wet. Nah. Dhâddhi nèka cara è dâlem napa? È dâlem mongomongan, mon sakèra sampèyan dhâggi' bâdâ sè èrahasia'aghi, jhâ' èatorraghi, jhâ' atorraghi è dâlem pembicaraan bi' orèng tello' nèka, salasatan. Mon lebbi dâri tello', Ustaz? Mon lebbi dâri tello', lebbi dâri empa' sampè' ka attas, nèka ta' masalah. Artèna nèka ghi' kongang mongomongan bi' sè nomer empa' ghellâ'. A, B mongomongan, C, D, sèttong duwâ' mongomongan bi' sèttong duwâ', dhujhu duwâ'ân. Sè tello' bi' empa' bâdâ kèya mongomonganna, ta' masalah mon nga' nèka. Sekalipun sampèyan aomong ABC ato'-koto' bi' neng sè sampingnga, karna sè sampingnga nèka ghi' bisa jadi mongomongan bi' kassa. Mon lebbi dâri tello', ta' masalah, ta' èlarang. Nah, ta' èlarang. Atau sampèyan apamèt mon bâdâ pa-apa. Saporana ghi, kaulâ ghi' bâdâ parlo sakejjhâ', keluar. Nyarè tempat sè aman, baru ngomong. Sakejjhâ', baru bâli polè, ghâjâ' polè pon, aomong polè pon, bebas polè. Dhâddhi, mon rahasia nèka, mon rèng tello' pajhât rentan. Nah, jhâ' sampè' ngèbâ dâ' orèng nèka sossa. Sossa orèng pas nèka nèka. Adapun mon lebbi daripada tello', anèka para ulama termasuk Al-Imam Al-Imam Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, Imam Malik, wa jamaahirul ulama sepakat mon orèng tello', mon coma tello', ta' ollè mongomongan, ta' ollè ato'-koto' bi' orèng duwâ' malolo sehingga nèngghâl sè nomer tello'. Adapun lebbi daripada tello', ta' masalah. Nah, lebbi dâri tello' nèka ta' masalah. Idza kana ma'ahuma tsalits, illa idza kanu aktsar min tsalatsatin lintifa'il illah ila nassi 'alaiha. Wa hiya annahu yuhzinuhu infiraduhu, wa ibham annahu mimman la yu'ahhilu lis-sir. Sehingga orèng sè nomer tello' ghellâ' andi' sangka, "Oh, berarti engko' rè ta' patot narèma rahasia. Mungkin orèng rè nyangka engko' rèya carpak, engko' rè ahli rèya, ahli rèya." Nah, dhâddhi mon lebbi dâri tello', illa idza kanu aktsar min tsalatsatin. Mon lebbi dâri tello' ta' masalah. Sè ta' ollè rèya sè bâdâ illat, sè bâdâ halangan, sè bâdâ nas dâri Al-Qur'an bân dâri hadis, mon coma rèng tello', sehingga orèng duwâ' nèka ta' ollè mongomongan secara to'-koto', secara bisi'-bisi', kecuali apamèt kadâ'. Karna bâdâ sè rahasia'aghina. Entar kassa. Mon bisa, èngghi ajhâk mon bisa. Walaupun sampèyan apamèt, karna orèng sè èpamètèn ghellâ' jhughân ghi' aromasa, ghi' mungkin, "Dhu, arapa engko' mè' ta' èberri' tao? Berarti engko' rè ta' pantes narèma rahasia. Berarti ngaranèn engko' rè orèng ta' amanah, ta' kennèng èparcajâ." Nah, lebbi baik jhâ' mong-omongan sè rahasia, kecuali lebbi daripada tello', aktsar min tsalatsatin. Lebbi dâri tello', empa', lèma' sampè' ka attas, ta' masalah. Sè ta' ollè nèka rèng tello', sabâb masossa. Masya Allah, ya, Islam nèka ngatur nga' nèka. Ta' ollè masossa orèng, ta' ollè matakedda orèng, ta' ollè matakerjhât orèng. Bâdâ etika dhibi', bâdâ aturan, bâdâ cara è dâlem mong-omongan nèka. Lha mangkèn kan rèpotta nèka apolong, kèng coma ta' omong, wah, paghârighi'na malolo. Kaulâ palèng cermet rèng nga' nèka, Pak. Palèng ta' sennengnga. Sehingga kaulâ pajhât sengaja dhâng-kadhâng è adâ'na orèng bânnya' mon bâdâ acara, jhârâng neggu' HP. Ngaddhebbhi ghuruna, HP. Mong-omongan bi' rèng towana, HP. Ngaddhebbhi ghuruna nèka HP. Hajâ' bâdâ sè lebbi penting tènèmbhâng ghuruna. Hajâ' bâdâ sè lebbi penting tènèmbhâng rèng towana. Apa nèka? Ngerosak kabbhi nèka akhèrra. Akhèrra adâ' la etika-etika, cara-cara, adab-adab è dâlem ngomongan. Khusus mon teppa'na matamoy, sabâ' jâ la. Orèng telpon dhâggi', bârâmpa miliar sè urusanna? Bârâmpa miliar? Ma' dâlâ sampèyan ngalangkaè ka ghuruna. Kaulâ marè tamoy orèng soghi-soghi, soghi saro. Kaulâ la ta' patè ghâbâ dâ' orèng masalah soghi mola ta' andi' adab nè. Pamèt jhâ' narèma'a telpon, enjâ'. Sala la alebbhu la ta' olo' salam, ta' apa, moro la toju'. Toju'. Dâri kamma? Dâri kanto. Bârâ napa? Ngonjhânga sampèyan kaulâ. Acara nyalameddhâ embong. Polana nyè' tabra'an. Oh, iyâ. Narèma telpon. Halo. Engko' ta' nakal, engko' ro pèssè 60 juta jâ. Pèssè apa jâ? Neng, neng, yâ engko' ghi' bâdâ dâlemma kèyaè ghi' bâdâ parlo. Tangghâl anu ghi, catet. Ongghi, catet. Narèma telpon polè. Iyâ, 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 iyâ. Bârâmpa kintal jâ, yâ? Mèr sakejjhâ' aghi bi' ko' èbâjârâ. Tenang, mon pèssè jâ bânnya' engko', tapè kaabi' engko' ro pèssè sè bâri'. Terros kalowar. Dâri compo' nèka kalowar. Toju' neng terasan adhep dâ' lao', toju' bi' sè kabingkèng. Bi-dhibi'ân ghulâ, dâ' remma orèng rè can ghulâ. Peggel ghulâ, kancèng labâng bi' ghulâ, totop bi' ghulâ. "Gus, Gus, jhâi." Ghilâ bâ'na rè can ghulâ. Bâji'na sara ghulâ rèng nga' nèka nè, Pak. Ngandellaghi polana soghi, lèbât dâri cendhèlo kasan. "Assalamualaikum," enjâ' dâ' engko'. Pèllèr dâ' engko', cermet ghulâ. Ta' sopan orèng nga' nèka. Mestè mon sampèyan atamoy mong-ngomongan nèka, "Pamèt kadâ', ta' langkong ghulâ narèma HP polana rèng seppo, polana ghuru." Engko' ro kanca apa sabâ' la. Hajâ' orèng bisnis ghân ajutaan hajâ'. Adhu, dhâddhi apa bâ'na? Engko' ro neng 2.000. Cermet aku. "Aduh, lo cè' serius, aduh, lo cè' penting, aduh." Karo apa? HP-na karo neng RAM sèttong rowa. Palèng cermet kaulâ sanèka nè. Mala mon termasuk sebagian dari guru dân kaulâ, mola koca' ngajhi nèka, bâdâ sabbhân bâdâ orèng neggu' HP. Sst. Terros sabâ' HP-na. Ta' ollè. Èdingngaghi èlmo nèka. Kecuali ibu sè nelpon, tako' sakè', tako' napa, keluar. Narèma telpon neng pangajiân, teppa' rutinan, sala è loudspeaker, Pak. Iyut, ko' ghi' ngajhi, yâ, kasan yâ èdingngaghi, can. Ghuwâ mangghem pèso'na bi' ghulâ. Ghighirna rè la towa, jhâ' la narèma telpon ro neng pangajiân rutin, ghi' loudspeaker. Yâ ngèdhing kabbhi orèng. Cè' gendheng ongghu. Neng-enneng ghulâ. Weh, marè la, marè la, marè nelpon. Ampon. Mandhâr bhântèngngaghi nongghu, can ghulâ. Ta' teppa' nga' nèka. Kodhu bâdâ cara, masè dâlem mong-ngomongan bâdâ cara, bi' ghuru bâdâ cara, bi' rèng towa bâdâ cara. Sabâ' kadâ' HP nèka errep, pon. Èdingngaghi ghuru jiyâ. Èdingngaghi. Paserius. Ta' abit neng bârâmpa mennit sè mong-ngomongan. Dhâggi' bâdâ bungko, ontal jiyâ la. Accès kambi ces HP jiyâ la. Jhâ' sampè' lobet, jhâ' sampè' wis pokok. Nah, nèka ngerosak nèka akhèrra, yâ. Ngerasanè orèng, orèng sè rasa bâdâ pèngghir. Congo' matana, jhâ', congo' matana. Haram nèka apa sè haram èoca'aghi, haram ètolès. Padâ bhâi ngoca' bi' tolèsan nèka padâ. Karna tolèsan nèka bhinangkana omongan. Sampèyan ngerasanè orèng bi' tolèsan ghi' padâ haram hokomma. Ghu-lagghu bâdâ hisabanna ghu-lagghu. Mangkana dhâbuna Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, beliau adhâbu, "Neng akhir zaman nèka fitnah di ujung jari." Orèng atokar nèka kalebbi ghârighi' mangkèn, Pak. Orèng dung-tèdungan, kèng ghârighi'ân, apèsowan, sètan jâ matana jâ, mon bongal kèkècong, mon temmen. Orèng dung-tèdungan. Akèkèt bi' ghârighi'ân mangkèn nèka. Pas osom sèt-pèsètan satèya. Jhâ' mèsèta tasbih sè sèt-pèsèt, pas HP malolo sè sèt-pèsèt. Sampè' ngajhâk-ngajhâk dâ' iyâ. Ngajhâk sèt-mèsèt. Ta' saè, ya. Dhâddhi, mon ghulâ, taib, silakan HP. Coma kodhu onèng situasi kondisi, congo' situasina, congo' kondisi. Oh, teppa' nemmonèn ghuru, teppa' neng ngajhi, teppa' neng nya'-bânnya'an orèng, sabâ' pon. Dhâddhi kessanna sampèyan memperhatikan ongghu dâ' orèng nèka. Apa parlona? Karo Facebook, komen-komen sè ta' jelas jiyâ. Karo èghudhâ la-lola la ghellem bân, waduh, engko' banci sè terro ka bâ'na jiyâ sapa? Adâ' dâ' rèng binè', mon banci, iyâ. Ngatela' profil, ghu, mapan. Sè rèng kèng putuna orèng mon asllina banci, jiyâ. La èladhini, tato jhâ' bencong. Pon, paham ènggi? Dhâddhi, nèka cara è dâlem ngomongan, kecuali lebih dâri orèng sanapa? Orèng tello'. Mon lebih dâri orèng tello', ta' masalah. Sampèyan bâdâ rahasia bi' sè è pèngghir, ta' masalah. Mon lo'-tello'an nèka jhâ' nèser sè sèttong nèka. Nèser malè ta' mellas. Ajhâk sakalè-kalè, mongghu bâdâ sampèyan akrab bi' orèng, terros kancana ghellâ' ngèbâ kanca. Mon ngomongan sè kèra nèka paham, sè kèra nyaot. Sè kèra nyaot. Dhâng-kadhâng enten, hajji abhâreng, padâ hajjina. Katemmo no abi' ta' katemmo. Pas kancana ta' noro' hajji, wah carèta hajjiyân tok, ta' nyaot sakalè. La ta' tao hajji. Wukuf neng Arafah, "Iyâ, engko' bi' bân anu ta' iyâ, iyâ, teppa' bâdâ angèn, teppa' anu, iyâ, masyaallah, mending adâ' jiyâ engko'." Dâri awal sampè' jhubâ' sè ngèdingngaghi tadâ' kancana jiyâ engko' tèjhâ ngomong sakalè. Tadâ' ta' roba orèng. Tadâ' jhubâ', tadâ' ngoldè, sampè' malekko' kancana, sampè' tèdung malekko'. Dâri ngoldè mèlhè, dâ' tèjhâ ngomongan, terros tèdung nyandher nyètes rondu, terros robbhu ngèdhâ. Adâ'. Sè duwâ' asèk ghino'an, pajhât la orèng ngomong padâ hajjina, kanca bi'ân. Padâ ngakak, acarèta, sèttong carèta, carèta polè. Sè sèttong jiyâ mèlhè, ngoldè, sampè' tèdung maloker è pèngghir. Ta' èrèken pancè kan nèser tèdung mellas nèka. Palèng amèmpè-amèmpè ngamok rè sangghuna. Nah, masyaallah, Islam nèka samporna marè. Luar biasa, ya. Nah, dhâggi' mon bâdâ parlo, dhâggi' bhâi pon atorraghi, dhâggi' engko' entara polè dâ' bengkona bâ'ân, dhâggi' engko' nelponna, dhâggi' engko' awèt sapa ka bâ'ân bâdâ parlo. Saè sanèka. Jhâ' sampè' omong rahasia è adâ'na orèng bânnya', kecuali è adâ'na orèng tello' ghellâ', kecuali orèng bânnya' ta' masalah. Artèna, intina èllatta nèka jhâ' sampè' ngèbâ sossa ka orèng. Ya, jhâ' sampè' ngèbâ mellas ka orèng, ngèbâ sossa ka orèng. Èngghi mon sè matamoy ghellâ', terros pon ta' dâteng ghulâ. Dhu sapa la jhâ'? Ta' andi' adab, ta' andi' tata krama, matamoy la ta' olo' salam, nèrèma telpon ta' pamèt. Kalowar dhâddhi. Kancèng bi' ghulâ dinna. Ta' gao' ka rèng soghi can ghulâ. Ma' la nyangona samiliar can ko'. Cermet ghulâ. Tèngghâl malè bâdâ sè alabân dâ' rèng soghi nga' nèka. Terros toju', toju' abit bâreng terasan nèka. Ten, ta' èbukka' è labâng, dicendhèlo kan, enjâ'. Engko' la enjâ' nyèng aku kabit dhâddhi kèyaè ko' ngaraca'an ghulâ. Bâji'in ghulâ. Bulân sè soghi, karo sabidhâk bânnè pa-apa ka engko'. Selketen ko'. Sala la ta' andi' pa-apa ghi' kadhâ jârèya, sala la malarat ghi' kadhâ jârèya, ghi' soghi sè mapèndhâ. La ta' andi' pa-apa ghi' ta' andi' adab sakalè, tamba sengka orèng sajhellinga. Ta' andi' malarat. Talpos, kèrè, ta' andi' adab. Dhâddhi mon nemmonèn ghuru, nemmonèn rèng towa empon, saparlona tok, sabâ' pon. Èdingngaghi seksama, seakan-akan sampèyan ta' pernah ngèding carèta nèka. Masya Allah, oh, èngghi. Bâdâ rèng kabit bâreng carèta, marè, marè jâ la du kalè, bârâmpa kalè bâ'na carèta jâ la tobuk la, apal engko', nèser sossa cèkè adâ. Ghulâ biyasana bi' Gus Badrus nèka. Anu, anu, nè. Iyâ, Gus Badrus. Du kalè la, cep. Kadhâng Gus Badrus ghi' sanèka carèta. Anu, engko' teppa' Pokokna, Allah cè' komon, ha, uwes, sanèka kaulâ. Enjâ', billahi, enjâ' ta' uwes rè. Apa carètana uwes nèka, abâ'na toman apadâng è songay. Èsampat orèng, ca'na. Lèbât è pèngghir kopèng, wes. Mosok bâto amonyè wes. Monyèna apa wes, jâ? Bâto, jâ. Engko' teppa' apadâng moro dâri budi. Wes. Mosok amonyè wes, enjâ' saongghuna ta' monyè wes. Kèng engko' sè nyarèta'aghi wes. Dhâddhi pon anyama wes. Pokok carèta mon makomo, wa, wes, jâ, sanèka, gitu. Mon kaulâ mon la marè acarèta bisa nèka tok. Mon du kalè, du kalè, mon tello', empa'. Oh, iyâ, saporana empa' la, empa' kalè tobu'. Mon apa acarèta, uwes ambu, pon. Col-ngocolan jiyâ engko', mon la uwes, uwes, moro ta' kenjeng sa' acarèta engko'. Moro ta' komo sa' acarèta, lè' kennèng uwes, nah. Mosok monyèna bâto, monyè uwes. Buru ngantem dâri budi. Wes. Santa'an monyèna colo' tèmbhâng monyèna bâto. Masalah teppa' ka orèngnga ta' monyè tabukan, ya ta' kèra. Nah, Masya Allah. Ya, dhâddhi nèka mong-omongan, mon mong-omongan. Mon sampèyan ta' bisa mong-omongan, ghi jhâ' mong-omongan. È bârung, napa è kamma, è compo', moy-tamoyan. Nèka jhâ' sampè' bâdâ rasa mellas dâ' orèng sè nomer tello' nèka. Nah, paham ghi? Nah, kecuali pendapat Imam Malik, Abdullah ibn Umar, nèka lebbi dâri tello' ta' masalah, empa' sampè' lèma' sampè' ka attas. Nah, nèka sampèyan walaupun bâdâ rahasia to'-koto', nah, nèka ta' masalah, sehingga karena ghi' kemungkinan orèng nèka mong-omongan bi' sè laèn. Sanèka, paham ya? Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برا وبحرا، خصوصا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن علي خالع قاسم رفاق مقدم جميع ساداتنا آل بعلي فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وعقيل بن سالم، ثم مؤلف هذا الكتاب الإمام بن حجر، ثم على رسول هذا المقام الجامع وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارحمنا يا أرحم الراحمين. واغفر لنا يا خير الغافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رب العالمين.